जों दाबो निउस खोनादों साबो पाइ साबो kwplai नंबनो नायदों खोनालायदों उले जानोदों खोनालायदों No side guy. साबो पाइनाय साबो पाइया उनो नायदों खोनादों आजौलाय दं आयो दाबो जों दाबो बडै मोसौ सालायनाय दं आरो नि कलनि कल खालामनाय फै सारे साला हांजोबा जानाय दाबो खायफाना आदार खायनो रोगा दङ जेराव बायग्राफोरनो दाबो बा आमसिया देबा सैत्र मास सातनो माफोराव गोथौयै बासाल हांखिनो माख्रै पाइसो या बा आसार खायनो रोगा थוי pas awisya mana jadi kita picture pada masuk asal apa ini ya Hai Ropi deh, kita boleh dong, ada tadi. Tapi kerudi. Kari kate. Orang tadi kesal hai, satu kesal coba kopi. Coba dapat bayi itu karena apa? Hah? Karena Makasih nanya. Le, mau log bay akran ke, mungkin akran moso, mungkin akran moso, mungkin mau log bay akran ke semua. Nog ni mau log ni, ani bari utai mani mono.
mà khôi ha mà cháu ấy như rồi mà lại lấy cái này chứ bye bye